Thixo nofefe. Kwenzeka ntoni ankile? Ankile kwenzeka ntoni? Yho, ankile kwenzeka ntoni? Perere isitwele sindithathile perere. Zikuthathile. Ndithathe phantsi perere mfo zandiqoqosha zathatha fowuni yam zathatha sipantshi nomswamo enye. Yho, uthi zithwala kodwa zikuthatha phantsi ankile. Yathelela wena. Yho. Aba bese-one by one bezawunya perere zizandiphakanyela ezintwane. Ke ngoku ankile ubaleka ntoni xa sezithathe yonke nje into yakho nje kwasa nto? Hayi kaloku perere ziye zaphinde zandileqa ezintwane ndaqonda zinganya zinalubona kule game. Sakuleka Ewe perere. Wabaleka nawe. Baleka perere. Zisile mos ezithatha icaba basam ji. Zisile ziyageza mos.